De aundre aula onse Bibel opmoaken no Hebräa 12. Ekj weet nich, aus jie mol haben von Onkel Google jehieet. Ekj fruach dän, aus eene Froag, veleicht haft hee veleicht benannt, wäajen von waut de lenjste Reis wia, waut hia opp de Welt, waut to Foot jereist woat. Un Google sajcht 3100 Miel, daut es de lenjste Reis, waut jedonen woat enne Welt, wua Menschen to Foot doonen reisen. Waut mie interessaunt von daut es, see doonen 5649 Mol rom een Block rom rannen, soo en 12 Doag rom rannen to kjrieen. Un de Maun, waut de kjartste Tiet haft kunt doonen, es en 40 Doag, en 9 Stunden, en 6 Minuten un 21 Sekunden. Un en 2015, een Maun von Finnland, waut de kjartste Tiet haft kunt daut doonen, dee 3100 Miel rannen. Un no Google no, dan es de kjartste Reis es 32 Schoo, 32.8 Schoo. Un de lenjste es 3100 Miel. Soo, daut es een groota Unjascheet. Dän 32 Schoo, jo, dee interessieet mie noch een bät. Oba de 31, de 3100 Miel Schoo, doa hab ekj kjeen Interesse fa. Miene Lia vonowent es, ekj hab de Äwaschreft Aunhoolen un Rannen. Un daut haft to doonen met däm Rannen, ons Waundel em Gloowen, ons christelja Waundel. De latste poa Mol, waut ekj lieren deed, dan räd wie von Hebräa 11. Wie kjikjten no de veschiedenste Mana un Frues, waut doa em Gloowen jewaundelt haben. Un woo äa Läwen veendat un see deeden Dinja em Läwen, wäajen see Gloowen hauden. Soone Junges aus Abel, Henoch un Noah. Wie seenen sea goode Norecht von dise, wie kjennen sajen, onse Väaelren em Gloowen. En Hebräa 11, Varsch 7 sajcht, Gott räd, hee räd to Noah, sajcht, Gott räd to am äwa Sachen, wuavon noch nuscht to seenen wia. Oba Noah, dee bleef em Boo, ooda hee bud de Arche. Doa wia nuscht von to seenen, woo see daut eene Arche fälen, oba Noah em Gloowen deed buen. Hebräa 11, Varsch 6 sajcht, onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen. Wie seenen Abraham, wie seenen Sara, wie seenen Moses, Josef, de Rahab. Wie seenen veschiedenste Menschen oppjenant en Hebräa 11, 18 veschiedenste Persoonen oppjenant, waut doa em Gloowen waundlen deeden un daut veuasoakt, äa Läwen kjrieech eene aundre Kjlia. See läwden em Gloowen un de Gloowen veuasoakt an, äa Läwen wort, veendat sikj wäajen äa Gloowen. Wie seenen daut, doa wudden butajeweenelje Dinja passieren doa. Toom Biespel, Hebräa 11, Varsch 33, 34 sajcht, de Leews, de Fräd, worden toojehoolen, Fiaflaumen, dee haft jenomen, Frues kjrieejen äare Doodes wada, un dee stunden wada opp, un soo wieda. Soo, wie seenen Wunda, waut Gott schaufen deed, derch dise Mana un Frues, waut em Gloowen wieren. Oba wie seenen uk de aundre Sied doavon, daut aundre worden vespott, veheft, faustjenomen un enjestoppt. Varsch 37 sajcht, dee worden jesteenicht, tweijesoacht, met däm Schwieet dootjemoakt. De Froag es dan, waut sajcht Gott von daut aula? Es daut aula vejäfs? Dan well wie seenen, Varsch 39 von Hebräa 11 sajcht, dise aula haben derch äaren Gloowen Gott siene Aunerkjanunk jekjräajen. Aunerkjanunk. Mensch es hinjaraun no Aunerkjanunk. De Froag es, von wäm woascht du Aunerkjanunk haben? Dise Menschen, hia oppjenant sent, sent Menschen, waut em Gloowen läwen, waut Gott jleewen fa siene Vespräakjungen, waut äa Vetruen opp Gott saten, dee kjrieen Gott siene Aunerkjanunk. Soo, Soo, wan wie dit hia läsen, en Varsch, en 11. Kapitel, von aul dise Menschen, waut doa em Gloowen läwden, dan, un seenen, daut Gott jeft eene Aunerkjanunk, daut dan kjrie wie een, daut jeft eenen Enfluss aun ons. Doa wia een Maun, hee heet Jim Elliot, dee haud een Hoat, om de Indiauna un de Roosmenschen met daut Evangelium to vekjindjen, wua noch nich soo väl wia jewast. Un hee haft dus een korta Spruch oppjeschräwen, waut hee jeschräwen haft. Un dee opp Dietsch, ekj wull sajen, daut opp Dietsch to sajen, sajcht: Hee es kjeen Noa, waut doa jeft daut, waut hee nich hoolen kaun, toom daut kjrieen, waut hee nich hoolen kaun. Soo, wie kjennen ons Läwen nich hoolen, daut physische Läwen hia opp Ieed kjenn wie nich hoolen, oba wäa daut oppjeft, es nich onkluak, toom daut kjrieen, waut nich velieren kaun, daut eewje Läwen, waut nich velieren kaun. Soo, dis Maun, dis Evangelist Jim Elliot, hee haud dise Denkwies. Un dee Denkwies es sea daut, waut wie hia en Hebräa 11 seenen. Daut Menschen aus Noah, Jona, Moses un aul dee, dee wieren nich domm, wan see sikj aun Gott siene Vespräakjungen hoolen deeden. Wan et wia oppjeleent no daut eewje Läwen. Soo, well wie äwagonen no Kapitel 12. Kapitel 12, daut sikj jlikj äwadroagen von Kapitel 11. Soo, waut sajcht hia, sajcht: Wiels wie nu soo väle haben, dee met äa stoakjet Biespel von Gloowen aun eene Wolkj om ons sent, well wie nu uk de Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt, un aunhoolent ranen, soo aus daut fa ons bestemt es. Wie seenen ieescht hia, sajcht, wiels wie nu soo väle haben, wie seenen de Schriewa von Hebräa, dee deit sikj selfst met entalen. Hee talt sikj selfst met en. Hee kjikjt no de Väaväda von Hebräa 11 un hee sajcht, well, wan dee soo jeläft hauden, dan well wie nu uk. Un dan sajcht hia, daut de Schriewa, dee talt sikj met en, hee sajcht, hee haft ons een stoakjet Biespel von Gloowen jejäft. Daut es hia en Hebräa 11. Un wan ekj doaraun denkj, dan es, woo väl hab wie vondoag? Woo väl Biespels, woo väl Jeschichten, woo väl Dinja hab wie vondoag? Noch väl mea aus dise Christen hia hauden. Wie haben daut gaunze Oole Tastament, waut doa toopjebrocht es, en een kjlienet Buak, ooda en dien App, en dien Phone. Kaust aule Bieekja läsen, Oole Tastament, Niee Tastament. De Bibel es äwasat en dusende Sproaken. Wie haben noch sea väl mea Information aus dise Christen hia en Hebräa 11 hauden. Oba see kjikjten daut, waut see hauden. Un see bekjikjten daut un daut veuasoakt an, dan daut jeef an, daut bewäajd an, äa Läwen uk to endren, doaropp to läwen. Daut rät hia von eene Wolkj, waut doa om ons sent. De Bibel rät von eene groote Wolkj, wua de Endruck jeft, dee rät von eene groote Häad. Un aundre Äwasata räden von Zeijen. Dee sent eene Zeij, dee sent eene Zeij to ons. Un dit Varsch es een Wajch, om daut to vestonen, daut de Menschen em Himmel, waut ver ons jestorwen wieren, de Christen em Himmel, dee kjennen ons seenen. Un see deeden ons oppmuntren, om Jesus to foljen. Oba daut es, hast du jesajcht, es bloos eene Städ hia en de Bibel, wua daut woat goot to vestonen, daut es woarschienlich nich daut jemeent, es woarschienlich jemeent, daut wan wie dise Menschen ver ons haben seenen gonen, haben kjennen seenen, woo de Gloowen jewirkjt haft en äa Läwen, woo äa Läwen veendat es, woo Gott haft kjennen schaufen to an, daut es een Zeichnis to ons, waut een Läwen deit, waut doa hanjejäft es to Gott, un woo Gott schaufen kaun derch Menschen. Wie seenen, daut wieren nich fälaloose Menschen. Oba wie seenen, daut wieren Menschen, waut daut wieren, aus ekj un du. Un see hauden Gloowen aun Gott, see hauden Gloowen, daut de Erleesa wudd komen, un Gott schauft derch an, derch an. Soo, wie seenen, daut dise Menschen en Hebräa 11 haben sea väl derchjesat, wäajen see jleewen deeden. Nu sajcht hia, well wie nu uk de Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt. Gott siene Idee es, wan Menschen toom Gloowen kjemt, daut een Mensch sikj heilicht, ooda dee woat jeheilicht. 1. Tessalonicha 4, Varsch 3 sajcht, Gott sien Wellen es dit, daut jie heilich läwen. Doa sent soone Menschen, waut doa oppjeräacht sent äwa de Idee, daut wan du bloos jleewen, wan du jerajcht best bloos derch dän Gloowen, dan es daut väl too eefach. Oba hia seenen wie, daut een woara Gloowen, dee veuasoakt Mensch sikj, dee veendat. De Gloowen veendat een Mensch. Hee sajcht, wan wie jeseenen haben, wan wie enne Vegangenheit kjikjen kjennen, woo Gott jeschauft haft, well wie nu uk onse Sind, dee ons soo leicht aunhenjt, auflajen. Sind helt ons trigj. Hee sajcht hia, dee waut ons leicht aunhenjt. Ekj jleew, wie weeten aule selfst, waut dee sent. Wan Sind ons selfst aunhenjt, ooda leicht aunhenjen dan. Toom Biespel beeset räden von de Näakjsten, auftoräden, ooda Onwoarheit räden, läajen, un de List jeit wieda. Ekj jleew, Gott haft ons väl Erkjläarunk, jo, väl, waut de Sinden sent, waut ons leicht aunhenjen doonen, waut soo väl to Sied to schaufen. Daut Wuat hia fa Sind, waut ons leicht aunhenjt, es, haft de Idee von, waut doa wudd eefach sennen, ut däm Stich to gonen, ooda waut doa sea auntrakjent un wundalich sitt, daut to loten, ooda soo, waut doa die faust dran soo woat met, ooda jefäalich es. Daut sent soone Sinden, waut et bedenkjen dan, waut et soo aus gonen loten. Un wäajen waut? Wäajen wie seenen toom Biespel Mose. Wie seenen, waut hee deed, wäajen hee Gloowen haud. Hee leet sien irdische Rikjdom gonen un deed, waut Gott am toropen deed. Un dan sajcht hee Dinja, waut ons schwoafalich moaken. Onse Entscheidungen sent nich emma tweschen goot un orrajcht, ooda tweschen irjentwaut, waut sea Sind es ooda rajcht es. Onse Entscheidungen sent jiedatmol Dinja, waut ons schwoafalich moaken. Wie aus Christen, wie kjennen ons de Load oppläajen, waut ons schwoafalich moakt. Un daut Biespel hia, waut de Schriewa brucken deed, es wan du en een Race west. Du west seenen, bie de Finish Line to komen, soo boolt aus mäajlich. Dan woascht du nich aulahaunt groote Dinja aunhenjen. Groote schwoare Bekjsen, groota Belt un groote Kloffen un whatever. Like, du west, wan du reed moakst toom Race, dan daut soo weinich aus mäajlich aunhaben. Un daut es de Idee. Soo, jeistlich jerät, daut es Sind, waut wie aufläajen wellen, waut ons eefach leicht aunhenjt. Un daut sent Dinja, waut ons soo schwoa moaken, waut et bloos schwanda moaken. Un soo daut es, waut de Aunspornunk hia es. Un soo aus ekj uk jrod säd, daut schwoafalich. Waut sent Dinja, waut ons schwoafalich moaken? Waut sent Dinja en mien Läwen, ooda en dien Läwen, waut du kaust doonen ooda nich brukst doonen, waut die schwoafalich moaken doonen? Toom Biespel Videos. Du kaust die aulahaunt uploaden, met aulahaunt Dinja watchen. Es nich onbedinjt jlikj orrajcht ooda rajcht, oba moakt die schwoafalich. Un de List jeit wieda. Un wan du aun denkjen deist, wan du trigj deist, soo de Mana un Frues, waut em Gloowen jewaundelt haben, dan sitst, well wie daut aula to Sied schmieten. Un dan well wie uk rannen. Uk rannen, soo aus onse Väavodasch haben. Hee rät hia von aunhoolent rannen. De Waundel, de christelje Waundel es nich bloos eemol opphuppsen. Es nich bloos de 32 Schooljoa Race. Daut es een Läwenslang. Toom Biespel, eene goode Moltiet rieekjt nich too toom groot wausen. Wie sent aula veleicht soo, wie wudden jlikj, wan wie krank sent, wudden bloos eene Pell aunnämen, dan wudden wie jesunt sennen fa 10 Joa, nich? Un daut es de Idee, waut wie maunchmol jeistlich haben. Wie jleewen, wie wudden een Owent ooda noch een Maunt ver de vetalen ooda eene Bibelstund biegonen, dan sent wie jefixt fa Läwenstiet. Wie kjennen soo goot aus daut, wie kjennen jerat woaren, wan daut de Point es, daut diet nich soo lang, jerat woaren. Oba ons Waundel hia es aunhoolent rannen. Psalm 119, Varsch 105 sajcht: "Dien Wuat es eene Laump, mie dän Wajch to wiesen, uk een Licht, mie dän Stich to bedachen." Soo hia rät de Psalmist von Gott sien Wuat es eene Laump, mie dän Wajch to wiesen. Un daut es, wuarom wie hia vondoag Owent toop sent, wie doonen de Bibel studieren, wäajen wie wellen aunhoolent rannen. Jemeenschoft haben met aundre Christen es sea wichtich toom aunhoolen rannen. Un Bibel läsen un studieren. Un die bekaunt moaken met Dinja, waut en de Vegangenheit passieet sent, goode Dinja, wua Mana un Frues Gottes haben jeschauft. Ekj sie emma, hia es jrod sea goot, ekj hab bie miene Kjinja, dee läsen Jeschichten von veleicht Hudson Taylor, ooda daut sent Jeschichten von Missionoaren, waut en de Vegangenheit ha jeschauft ha. Un dee ha groote, groote Dinja, waut Gott haft kunt doonen derch an. Un daut es wäajen dee ha aunhoolent jerant. Un krakjt soo well wie dee uk aunhoolent rannen, daut latste Poat von de Varsch sajcht, soo aus daut fa ons bestemt es. Gott sien Plon es, daut wie aunhoolent rannen doonen. Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt. Paulus, aus hee no Timotäus schreef, daut hee säd: "Ekj hab dän gooden Kaumf jekjamft, ekj hab bat aum Enj utjehoolen, ekj hab Gloowen jehoolen." Un daut es een gooda Wajch toom stoawen. Paulus kjeem hia bie een Enj von sien Läwen. Hee kunn daut feelen, daut hee wudd aun nich lang rom sennen. Oba hee haft dit Zeichnis un hee säd, hee haft een gooden Kaumf jekjamft. Un wan du Paulus sien Läwen bekjikjst, es daut weetst, daut hee wia soo daut waut hee deed, de Sind, waut am leicht aunhunk, deed hee auflajen, Dinja, waut am schwoafalich muak, schmeet hee to Sied, un hee rand, un hee bleef aunhoolent em Rannen. Soo, wäm sell wie em Uag hoolen, wan wie daut doonen? Abraham, ooda Moses, ooda Noah, ooda Menno Simons, ooda Martin Luther? Waut sajcht et hia en Varsch 2? Well wie Jesus emma em Uag hoolen. Maunchmol beläw wie veleicht eene Erwakjunk, ooda wie foaren wua han toom Rot läwen un de Maun haft gooden Rot fa ons. Ooda de Kjoakj, de Jemeent, de Jeselschoft, wua emma wie han foaren, wie kjrieen Help. Un dan von doa wieda well wie dee em Uag hoolen. Oba daut es nich, waut Paulus hia sajcht, ooda de Hebräaschriewa, hee sajcht, well wie Jesus emma em Uag hoolen. Daut es een groota Unjascheet tweschen aundre Menschen em Uag hoolen ooda Jesus em Uag hoolen. De Mana Gottes, waut hia en Hebräa 11 oppjenant sent, dee hilden Gott em Uag. Dee hilden Jesus em Uag, wie kjennen sajen. De Vespräakjungen, waut jejäft wia, daut de Erleesa komen wudd, see hilden daut em Uag. Soo, daut rieekjt nich mea too, wan wie wudden sajen, wie hoolen Abraham em Uag. Wan du woascht waut de Jehova Zeijen vetalen, dan woascht enwoaren, see woaren de ooltestamentische sea huach häwen. Oba wie wellen Jesus huach häwen. Un dit wieren uk bloos Menschen, waut de rajchte Dinja deeden jiedatmol. Soo, well wie Jesus em Uag hoolen, soo aus et hia sajcht. Varsch 2 sajcht, well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Jesus haud kunt Fräd haben, oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj. Un de Schaund, soo aus wan daut nuscht wia, un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sien Troon jesat. Wan wie ons Uag opp eene Jemeent ooda opp een Mensch haben, dan woa wie ons aunschmäaren. Oba hia sajcht äwa Jesus, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Jesus woat ons nich hinjawäajes loten. Filippa 1 Varsch 6 sajcht, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sienen Dach. Jesus es met ons. Aum Aunfank, wan wie ons bekjieren, wan wie to Ensecht komen, wan wie eewjet Läwen kjrieen, hee es met ons derch daut Läwen, aul onse Schwierichkjeiten, aul onse Dinja, waut wie beläwen, hee es met ons. Un hee es met ons derch dän Doot, derch daut Stoawen en Eewichkjeit nenn. Daut es, wan du aun kjlien aundenkjen deist, daut hee woat die nich toloten. En de Tiet, wua die daut gaunz leefste aun Help fält, hee es doa. En de Tiet, wua kjeen sest Rot haft, Jesus es doa. Hee lat die nich em Stich. Un daut es wuarom wie ons Uag opp am haben. Aule Jeselschoften, aule Jemeenten, aule Prädjasch, aule, wäa emma doa, waut emma de Mensch, waut die een grooten Enfluss jäwen, dee kjennen die em Stekj loten, oba Jesus woat die nich em Stekj loten. Un nich mol em Stoawbad, hee lat die nich em Stekj. Un nemt die met en de Eewichkjeit nenn. Un daut lat hia nich soo, daut Jesus daut Kjriez nich waut Schlemmet wia, daut hee daut nich, am nich schwierich schient, aum Kjriez to gonen. Wie weeten, waut hee em Goaden von Gethsemane, woo hee doa kjamfen deed. Oba hee kjikjt doa verbie un hee sach de Radunk von de Menschheit. Hee sach, woo Menschen wudden jerat woaren. Un daut veuasoakt am, hee haud Moot, hee haud waut Fräd deed. Hee kjikjt doa verbie. Un hee sach hia, un hee wort to Schaund. Un de Schaund. Een grootet Poat von Jesus sien Lieden wia de Schaund. Hee wia Gott, un am wort vespott, am wort em Jesecht jespäajen, am wort vekloppt, am wort noaktich aum Kjriez jehongen. Aum Kjriez wort aunjenoagelt, daut hee bät soo spottischa Varsch, ooda whatever, hee wia de Kjennich fa de Juden. Am wort lang han vespott. Soo Schaund es een grootet Poat von daut Lieden, waut Jesus aum Kjriez deed. Un dee droag hee fa mie un fa die. Es interessaunt, woo wie, wan Jesus de Schaund, un de Schaund lieden deed aum Kjriez, un woo wie ons aun Ieed motten schämen fa am. Hee haft ons eewjet Läwen jejäft. Hee haft aule miene Schaund opp sikj jenomen. Un nu schäm ekj mie met am. Daut moakt, daut haft kjeen Senn, oba daut es soo, jieda Mensch, dee struggelt met daut. Wie seenen no Daniel 12, Varsch 2 no, daut Schaund haben, daut Schämen, waut een Poat sent von de Hal. Daut sajcht, daut väle von dee, dee en äare Gräwa schlopen, woaren dan oppwaken, eenje to eewjet Läwen, un aundre to Schaund un eewjet Veachten. Kaust die väastalen, du weetst, waut schlajcht es, wan du die schämst, oba de gaunze Eewichkjeit äwa die schämen, eewich veacht woaren. Trigjdenkjen, de Mensch trigjdenkjt, de Jeläajenheit, waut hee haud, Jesus auntonämen, un haft et nich jedonen. To eewjet Veachten. Soo Jesus hia, hee sajcht hia en Varsch 2, de latste Poat sajcht, opp sikj de Schaund, soo aus wan daut nuscht wia, un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sien Troon hanjesat. Soo, Jesus haft foadich. Sien Lieden aum Kjriez es foadich. Hee sikj aun de rajchte Sied von Gott sien Troon hanjesat, daut bediet, hee haft Autoritäet, daut bediet, hee haft foadich, hee sat sikj dol. Hee brukt nich noch lenja lieden. Hee es en de Eewichkjeit. Un hee es doa reed fa ons. Siene Oabeit es foadich. Un wie weeten, wan wie met am metgonen, ons Uagen opp am haben, dan komen wie no am opp deselwje Städ. Varsch 3 sajcht: Stalt junt dan dän väa, dee sikj soo väl von de wadaspanstje Sinda jefaulen leet, doamet jie en june Seelen nich meed un mootloos woaren. Soo, dis Hebräabreef es jeschräwen opp Christen, waut soo väl Jäajestaunt kjrieejen fa äa Gloowen, daut see worden mootloos. Un hia de Schriewa bät äwa aunhoolen. Kjikj mol no Jesus. Kjikj mol, waut hee beläft. Wäa wia hee un waut beläft hee? Un soo aus de Bibel uk lieet, daut wan wie woaren, soo aus en Reema 8:17 sajcht, sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Daut es, wan wie met am toop lieden, daut wie uk met am toop veharlicht woaren. Soo, de Schriewa hia, dee hia oppmoakjsom moakt, kjikj mol, wan Jesus dit jeläden haft, wäa hee wia, dee haud noch lang nich soo sea to lieden aus daut. Jesus lieed, daut Leew wia daut hechste toom Läwen, un reisd rom un läwd daut ut. Hee heeld Menschen, wuak Doodes opp, jeef Menschen Äten, oba hee wort omjebrocht, soo aus de jratsta vestolna Deef. Soo daut es, waut de Hebräaschriewa hia utbrinjt. Hee sajcht, kjikj mol no Jesus. wäa hee wia. Daut wia een, opp Enjelsch sajcht, daut wia een contradiction. Hee wia de gaunz leeftolichsta Mensch, waut jemols jeläft haft. Un hee wort omjebrocht, soo daut hee de gaunz oajchsta Sinda wia. Soo, daut es, waut see to Jesus säden. Daut es, waut et schaufen deit. Un dan sajcht hee, de latste Poat von Varsch 3, doamet jie en june Seelen nich meed un mootloos woaren. Soo, daut es goanich waut Framdet, wan Menschen meed un mootloos woaren. Un daut es wuarom wie toopkomen, eendrajchtich toopkomen, ons Amt sikj vesieekjen opptobuen un erinnern, waut es nich soo schlajcht. Wie haben uk, soo aus hee hia sajcht, wie sent uk nich dootjemoakt worden. Varsch 4 sajcht, daut es bie junt en junt Sträwen jäajen de Sind noch nich bat opp daut Bloot doaropp aunjekomen. Soo, wan äa Sträwen un äa Waundel uk Jäajenspruch brocht un see meed un mootloos worden, daut es doch nich bat doa, wua see äa Bloot vegooten. Daut sajcht nich, daut et onmäajlich es, oba hia, to dise Schriewa sajcht hee, oba nu hab ekj noch nich brukt. Soo, wie seenen hia veschiedne Dinja, waut wie hia seenen en dise poa Varsch. Wie seenen daut, wan wie trigjkjikjen, dan woat de Gloowen schaufen, daut wan Menschen Gloowen haben aun Jesus, woat dee veendat woaren, woat Gott an brucken kaun, toom wundaboare Dinja doonen, un woat see een Säajen kjennen sennen, un woat daut een Säajen es to ons, ons uk veuasoaken daut, Sind auftoläajen, Dinja, waut ons schwoafalich moakt, to Sied to schaufen. Un wie seenen hia, daut es nich waut Framdet, wan de Jäajenstaunt es. Un, oba wie sellen nich mootloos sennen wäajen aul daut. Wäajen wie hoolen ons aun Jesus. Wie haben Jesus em Uag. Soo, wan wie noch eemol Varsch 1 läsen, sajcht, wiels wie nu soo väle haben, dee met äa stoakjet Biespel von Gloowen aus eene Wolkj om ons sent, well wie nu uk de Sind aufläajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt, un aunhoolen ranen, soo aus daut fa ons bestemt es. Ekj sie een Veefarma, soo wan ekj wudd sajen, waut Gott hia sajcht, un jo, like, ekj wudd sajen, ekj hab mien Vee bestemt, daut saul nich Holsjebakj haben. Daut saul nich gaunz unjanäat woaren, wan see Holsjebakj haben. Waut Gott hia sajcht, daut to siene Menschen es, well wie de Sind un de Schwierichkjeiten, waut daut schwoafalich moakt, daut es daut Holsjebakj von de Vee es. Daut brinjt am doot. Un daut es nich soo, hee haft nich irjentwellt bestemt. Sien Welle, Gott sien Welle es, daut wie Jewenna sent. Daut wie ranen un daut wie nich bloos groot avends em Himmel aunkomen, wan ons Dach doa es. Oba daut wie rikj sent em Gloowen un daut wie läwen doonen un daut wie een vollet Läwen haben. Vollet Läwen, wan wie ons aun Jesus hoolen. Vollet Läwen, wan wie am em Uag haben. Un Gott jeft siene Menschen daut Aunerkjanunk. En Hebräa 11, Varsch 16 sajcht et, daut Gott schämt sikj nich met siene Menschen, waut am jleewen doonen. Soo, wie seenen daut, wan wie ons aun am hoolen, am em Uag haben, daut hee ons rajcht halpen woat, doa haft hee een Jefaulen aun ons Läwen. Well wie noch aufschluten met Jebäd. Himmlischa Voda, wie sent soo dankboa fa daut, soo waut, waut du jedonen hast fa ons, daut wie kjennen die em Uag hoolen, seenen daut du woascht ons derchbrinjen, du hast, waut du aunjefongen hast en ons Läwen, daut du woascht daut vollbrinjen, du woascht ons nich haulfwäajes em Stich loten. Un Har, wie danken die, daut du velangst nuscht von ons, waut du nich ons enstoakjen kaust, un du velangst nuscht von ons, waut wie nich kjennen, wua du ons nich met halpen deist. Un Har, ekj bäd, daut wie wudden uk, soo aus de Schriewa hia sajcht, daut wie sellen de Sind, waut ons emma aunhenjt, dee loosloten. Dinja, waut ons schwoafalich moaken, dee loosloten. Ekj bäd, Har, daut du wurscht, daut wie wudden wellich sennen, jieda eena fa sikj auleen daut to doonen. En Jesus sien Nomen bäd wie. Amen.